Siseh law, hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tu zarh thaizing hi Bible Sunday si cah khan tuchun zong ah hin Bible he aa pehtlai deuhmi thawngṭha kan van chim lai i zeitluk dah Pathian bia hi a biapit, zeitluk dah zumtu kan nunnak ah a biapi i kan nei a herh i nei lawng si loin kan rel a herh, kan i nunpi herh timi kha tuzan ah hin van chim ka duhmi a si. Nehemiah a ngan pariat a hme pakhat in 12 chung kha kan rel hna lai i Nehemiah a ngan pariat a hme pakhat in 12 nan van kau chungah khan thawngthanhnak ka van tuah ta lai i atu ni hnih ni zan khi zei zan dah si cu? Halloween te worship, okay, a pahnih hmaan ko. Kum dang ah kan nau le kan tuahpi tawn hna lomi cu Halloween ah khan a cheu nih khan kan thlauh hna, zanfah muṭhai valak kha mu kan thlauh hna, a cheu nih cun a fial zong kan fial hna, kan thei lo caah ka zong a si men lai tiah ka ruah i zei he dah a lawh cun Halloween zan i kan va vah kan nau le changreu muṭhai an va lak mi khi Bawipa zanriah kan ei bantuk hin Satan zanriah an rak ei si tiah khin kei cu ka ruah. Satan nih thluachuah a pekmi ka hei ti ko lai cu te velo phundang ruah lo khan khi khi Satan nih Satan a biami hna nih biatak tein khi zan ah khin ngakchia thinlung an lak khawh nak hnga ding caah le tampi khi an tinh ve mi khi si. Le zumtu kan ca Bawipa zanriah kan hmang bantukin zumlotu nih Bawipa zanriah an hmang lo bantukin zumtu nih cun Halloween he khi bantuk muṭhai valak pawl khi kan tuah lo ding i kan hman lo ding kha a biapi ngai tiah kan ruah i siapa he zong khan zeitindah kan fa kan nau le he kal hlah u ti lawng kha ngah lo caah khan biakinn ah ra i hlasaknak, Pathian bia i ruahnak le muṭhai zong kha inn khat ah pakhat cio cu ṭhoh khat ma ṭhoh hnih ma van i keng cio u law kan van nan van i keng cio mi cu khawh cun a tlawm deuh kan ti si le Khrihfabu Sunday School budget zong kan cawk ṭhan la le kha kha kan nau le kha an dihlak te ting ding khan program kha ni hnih ni zan khi nazi 5 le cheu in caan kan thok hna lai i a dih tiang kha si lai le zan zan kha pa khar he 12 tiang hla pawl kha kan thim, hla pawl kha kan tuah le mirang hla mah sak kho ding tete zong kha timhtuahnak kha tampi kan ngei i ni hnih ni zan khi mino ngakchia lawng silo nu le pa zong kha van ra ve ko law khati khan kan fale kha khan caan kan hmanpi hna la timi te kha thawngthanhnak ah van chim ta ka duhmi si. Bible ca kan rel kan kau dih si ahcun Nehemiah a ngan pariat a hme pakhat in 12nak kha kan rel ṭi hna lai. Kan dihlak tein Bawipa ṭihzah bun dir hna usih law hmun khat ah kan rel hna lai. Bible aa kengmi, aa keng lomi ca ka hin van rel khawh si lai. Kan dihlak in hmun khat ah rel hna usih. Cun thla sarihnak thla a hung chuak i Israel mi hna cu an khua cio ah khan khua an sa cio tikah mizapi cu mi pakhat bantuk in ti kutka timi hmai i tual ah khan an i pum i cazi Ezra kha Bawipa nih Israel mi a pekmi hna Moses phungbia cauk rak pu awk. Cun tlangbawi Ezra nih khan phungbia cu nu he pa he a theih i a hngal kho dingmi aa pummi an dihlak hmaiah khan thla sarih thla nikhat ni ah cun a chuahpi. Cun ti kutka hmai i a ummi tual lei hoih khan zingka tein chun tiang a hngal kho dingmi pa le nu hna hmaiah cun phungbia chung cun a rel i phungbia cauk cu mi vialte nih cun ṭha tein an ngaih. Next slide. Cu bantuk bia chimnak ca i an sermi thingdonhnak ah cun cazi Ezra cu a dir i a pawngah cun a orhlei kam ah Mittithiah, Shema, Anaiah, Uriah, Hilkiah le Messiah, cun a kehlei kam ah Pedaiah, Mishael, Malkhijah, Hashum, Hashabdanah, Zekhariah le Meshullam an dir. Cun Ezra nih cun cauk cu mi vialte hmuh ah khan a kau. Cu mi vialte hnak sang deuh ah khan a dir. A kau tikah khan mi vialte cu an dir. Cun Ezra nih Bawipa a liannganmi Pathian cu a thangṭhat i mi vialte nih khan an kut an hler i, Amen, Amen, tiah an ti i an lu an khun i vawlei kha an zoh i Bawipa kha an biak. Cun mizapi cu an umnak hmun i an um lio cio ah khan Levi mi Jeshua, Bani, Sherebiah, Jamin, Akkub, Shabbethai, Hodiah, Messiah, Kelita, Azariah, Jozabad, Hanan, Pheliah hna zong nih khan mizapi cu phungbia kha an hngalh nakhnga an bawmh hna. Cun Pathian phungbia cauk chung khan tling tein a sullam kha an chimh hna caah mizapi nih an relmi cu an hngalh. Cun ram uktu bawi a simi Nehemiah le tlangbawi le cazi a simi Ezra le mizapi a cawnpiaktu hna Levi mi hna nih khan mi vialte cu an thawh hna i, Nihin hi Bawipa nan Pathian ca i ni thiang a si. Nan ngaihchia hlah u, a ṭap zong ṭap hlah u, an ti hna. Cun annih cu a thawh hna i, Va kal u law rawl thawthaw kha va ei u law mitsur hang thlumthlum kha va ding u. Cun zeihmanh a ngei kho ve lomi hna kha va hrawmh ve hna u. Zeicahtiah nihin hi kan Bawipa caah ni thiang a si. Bawipa ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si caah nan ngaihchia hlah u, tiah a ti hna. Cucaah Levi mi hna Midang zong kha va hrawmh hna awk le lunglawmhnak nganpi tuah awkah an kal dih. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan zaten ṭhu hna usih. Le a tlangtar ah van tar ka duhmi cu cauk kha rak i put ti si. Cauk kha rak i put. Bible ca a kengmi van thlir tuah hna hnik usih kan dihlak in Bible ca a kengmi paoh. Khai uk khat uk ka le hin uk thum te hika hin uk khat uk hnih uk thum uk li uk nga uk ruk uk kua hrawng lawng si rua tu he Bible ca kengmi Pathian bia he a zumtu kan ca cu kan hriamnam bantuk a si. Thaisang kan kal ahcun sacennak a si bantuk namte kha a chung kan lut ahcun i ken a hau. Kan ṭuannak bantuk a si caah khan. Cucaah cun zumtu kan hriamnam Pathian bia he rian i kan i keng lo hmanh ah biakinn ahcun a si khawh chung cun rak keng khawh i zuam hna usih ti kha van chim ka duh. Hika ah kan Bible carelmi kha kan zoh a si ahcun mah hlan te next slide ah Bible testnak kan van tuah ta la mu hneksaknak. Fim hramthawknak cu zeidah a si? Pathian. Ha? Bible chung i a um ning in mu. Bible chungah fim hramthawk yes Pathian ṭih to fear God. Pathian ṭih he fim hramthawknak a si ti kha si. A pahnihnak question ah khan hi ka lei cem kha Mary sinah a langmi vanmi a min kha hodah a si? Mary sin i Jesuh a nu Mary sin a langmi vanmi a min kha hodah si? Gabriel si, Gabriel si mu. Okay, ah hika hi cun chim cang la alai kan nu le pawl kha Jesuh Khrih khuaruahhar a tuah hmasa bik hi a hmai pahnih siapa le ka pahei tal loin Jesuh Khrih nih khuaruahhar tampi a tuah hmasa bik mi kha zeidah si? Ti kha mitsur zu ah cangternak hi Kana khua nupi ṭhitnak kha te si ah kan thiam tuk um he ah siseh Bible ca hi ah kan fale lawng ciahter hna ding si lo kanmah hrimhrim zong kan ciah ve i kan rel ve kha a hau zeitluk dah a biapi timi kha tuzan ah hin ka si khawh tawk in langhter ka van zuam lai i cauk kha rak i put ti kha tlangtar si. Phundang in cun Bible ca kha rak i put ti kha ka chim duhmi cu a si ko. Next slide in kal hna usih law. Ezra Nehemiah cauk hi zeidah a si ti si ahcun Nehemiah cauk chungah hin a ngan pakhat in par sarih tiang khi Nehemiah nih Jerusalem temple Jerusalem biakinn kulh hauhruang te a sernak pi khi a si. Nizah dah an rau? Jerusalem vanpang kulhnak ah khan nizah dah an rau? Ni 52 an rau. Zeiruang ah dah mah tluk vanpang a nganmi pi a harmi pi kulh ah khin ni 52 lawng an rau sun si Nehemiah nih ṭha tein timhtuahnak a ngei plus Bawipa aa bochan. Cu lawng si lo mipi vialte hna nih khan an lung an i rual i ral an i doh pah ral an i veng pah tlakrawh lung kha kha vanpangpi kha an sak pah. Cucaah cun kannih Khrihfabu zong he a dam khawh nakhnga ding caah cun kan Khrihfa upa hna lawng rinh lawng in a dam lai lo. Kan nubu upa rinh lawng dam lai lo. Pastor le nang kan rinh lawng in a dam kho lai lo. Kan dihlak tein lungrual tein aa pum lomi zong sawm zong kha kanmah pastor lawng nang kan rinh vei lo kan i rinh dih si ahcun a si kho lai lo. Cun kan dihlak tein a baunak zawn ah khan zeidah ka ṭhahnem lai tiin kan dihlak tein ṭuanvo kan i lak cio si ahcun Khrihfabu a dam lai. Cu ve bantuk thotho in kan fanu kan fapa damnak ding ca zong ah hin nu lawng nih cawnpiak peng fale hi an ṭha kho lai lo. Nu he pa he ṭanṭi a hau, nu le pa he ṭanṭi a hau. Nu le zong nih cawnpiak, pa le zong nih cawnpiak si lo, nu le nih van cawnpiak can ah pa le nih rak ṭanh hna ti bantuk pungsan i si ahcun fale thinlung kha, fale ṭhan ning kha a hmaan kho lai lo. Cucaah cun kan Khrihfabu damnak ding ca zongah kan dihlak tein kan ṭanṭi, Bawipa kan i bochan a hau i fanu fapa cawnpiaknak zongah nu le pa nan ṭanṭi, rian nan ṭuanṭi lawngah innchungkhar a dam lai ti hi van chim ka duhmi kha a si. I Jerusalem vanpang kulhnak pi cu ni 52 ah khan Bawipa bawmhnak thawng le mipi lungrualnak thawng in an remh dih i zeidah rep a hau, zeidah rep a tang, zeidah ser ṭhan a hau ti si ahcun mipi thinlung kha si cang. Kha mipi hna thinlung kha Nehemiah ngan pariatnak chungah cun tlangbawi ti ko usih Ezra kha phungbia cawnpiaktu a si i cu cu an van auh i an timi cu mipi nih an timi cu Ezra Ezra kha Bible ca rak put kha an fial. Mipi thinlung remh a hau. Mipi thinlung remhnak ahcun zeidah a ṭha bik ti si ahcun Pathian bia a si. Kan thinlung hi remhnak bik ahcun Pathian bia a ṭha bik. Hathenhnak ahcun zeidah a ṭha bik? Kan hathenhnak ahcun hasi le habrat kha a ṭha bikmi si. Hathenhnak ahcun takpum thenhnak ahcun sahpiat silomaw siampu mah kha a ṭha bik. Cuci bantuk kan thinlung ruahnak ṭhalo lungput ṭhalo thenhnak ah zeidah a ṭha bik? Pathian bia Bible ca a ṭha bik. Cucaah cun Israel mi hna nih vanpangpi cu an remh cang. Sinain an thinlung, an lungput remhnak ding ah cun Pathian bia kha an fuh bantuk nangmah le keimah zong Zuat ram ah kan ra i Bawipa nih thluachuahnak a kan pek i tampi thluachuah kan hmuh cang ti ko sih. Motor kan ngei cang, rian kan ngei cang, inn le lo kan ngei cang, phone, iPad kan duhmi tlamtling te kan ngei cang. Zeidah a hau, zeidah remh a hau, zeidah ser ṭhan a hau ti si ahcun kan thinlung, kan lungput, kan ruahnak tu hi kan remh ṭhan a hau. A hnawm sual cun kan thenh ṭhan a hau. Thinlung an thurhnawmmi thenhnak ahcun Pathian bia he a ṭha bik. Salm 119 hi pakuanak ah Salm caṭialtu nih a timi, a timi cu mino nih zeitindah a nunning a thenh khawh lai? Na bia ṭha te i zulhnak lawngin a thiang kho lai tiah a ti. Mino hna nih zeitindah a nunning kan nunning hi kan thenh khawh lai ti cun na bia ṭha tein zulhnak lawngin a thiang kho lai tiah a ti. Cucaah ruahnak ṭhalo kan ngeihmi, lungput ṭhalo kan ngeihmi kan thinlung chungah zei ka ti lai virus a lutmi vialte kha antivirus computer thenhnak cu antivirus kan hman bantuk khin kha kan lungput i ruahnak ṭhalo thil ṭhalo kan ruahmi vialte mah le mah i phuhrunnak ningzaknak vialte Satan sin i rami vialte kha kan thenh khawh nakhnga, kan tei khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia hi Pathian nih a kan pekmi si. Kan thinlung thenhnak ah cun Pathian bia hi Bawipa nih a kan pekmi a si. Mi tampi cu kan biachimmi cu a thiang ngai ko, kan biachimmi cu a ṭha ngai ko nain kan thinlung te kha rak thiang tawn lo. Kan bia cu a ṭha ngai aa dawh ngai ko natein kan thinlung a rak thiang tawn lo. Kha kan thinlung kha a thiang khawh nakhnga ding caah cun Baibal ca kan rel a hau. Pathian bia kan duh a hau. Cu lawnglawng Baibal ca kha kan thinlung ah hmunhma a lak lawnglawng ah kan nunnak hi a thiang kho lai i kan lungput hi a thiang kho lai. Kan lungput a thiang lo si ahcun lenglang kan i zuamnak men in cun caan sau kan thiang kho lai lo. Cun lenglei thiangnak kha Bawipa nih a cohlanmi zong a si lo. Thinlung thiang, ruahnak ṭha, thinlung ṭha ngeih kha Bawipa nih a kan ngeih. Kan thinlung a ṭhat, kan ruahnak a thiang si ahcun kan nunning kan lenglei zong kha a phichuah cu thiannak kha a si hrimhrim ko lai ti zong kha van chim ka duh. Cucaah cun zeidah nang teh zeidah remh a hau? Na thinlung ah na ruahnak ah zeidah remh a hau? Cu remh a haunak ding ah cun Baibal ca he hmang hna usih. Baibal ca he thinlung thenhnak ah a ṭha bikmi a si. Cauk kha mipi nih Ezra kha an timi cu cauk kha rak pu tiah an ti. A hme pathumnak kha van rel ṭhan lai i. Cun thla sarih thla a hung chuak i Israel mi hna cu an khua cio ah khan khua an sak cio tikah mizapi cu mi pakhat bantukin ti kutka timi hmai i tual ah khan an i pum i cazi Ezra kha Bawipa nih Israel mi cu, Israel mi a pekmi hna Moses phungbia cauk kha rak pu awkah an fial te. Mipi nih khan Ezra kha phungbia cauk put awkah an fial. Cun tlangbawi Ezra nih khan phungbia cu nu he pa he a thei i a hngal kho dingmi aa pummi an dihlak hmaiah khan thla sarih thla nikhat ni ah cun a chuahpi. Cun ti kutka hmai i a ummi tual lei hoih khan zingka tein chun tiang a hngal kho dingmi pa le nu hmaiah cun phungbia chung cun a rel i phungbia cauk cu mi vialte nih ṭha tein an ngaih tiah ti. Mipi nih zeidah an hal ti si ahcun Pathian bia, phungbia cauk, Pathian bia kha a si. Pathian bia kha an duh. Cu mipi nih Pathian bia an ṭam an hal tikah Pathian bia an duh tikah Nehemiah a ngan pariat in pahranak kan zoh si ahcun zeidah a tlung si cun revival a tlunnak Pathian zeitila revival a tlunnak kan hmuh khawh. Nehemiah a ngan pariat in pahra chung khi pakhat in pasarih tlung khi vanpang an saknak khi si i pariat in pahra chung Pathian bia kha an ngaih tikah Pathian bia an ṭam hal tikah revival a tlung. Kannih Khrihfabu kan nunnak cio zongah kan nunnak ah hin revival a tlung khawh nakhnga kan Khrihfabu revival a tlung khawh nakhnga ding ca cun Pathian bia kan duh. Pathian bia kan ṭam hal tikah hin revival kan nunnak ah i ṭhangphawhnak kha um lai. Hi kan zingka tein te chun tiang Nehemiah nih phungbia cauk kha rel piak hna. Kan tuak se cun nazi paruk chung a si. Nazi paruk chung bak kha Nehemiah nih a dir i phungbia cauk kha rel piak hna. Nazi paruk chung Bible cu rel. Nai kan i pumh kha nazi panga chung bak kan i pumh le a sau ngai kan ti kan i lunghmuih ngai te. Kanmah Bible carel cu si lo kha mu. Lam he aa tel chih, thangṭhat he aa tel chih le a fawi ngai cu Bible carel bak i paruk chung kal kha a fawi lo ngaimi kha si. Caan tampi ahcun zei ruangah dah Bible ca na rel lo tiah i hal tiah khan caan ka ngei lo ti khi a tam ngai tawn. Zeizong vialte ah caan zeizong vialte caah caan kan ngei lai lo. A hmaan bakmi si. Zei ban zeizong vialte caah caan na ngei lai lo. Bawhlung chuih caan ah nomhnak caan zeizong vialte caah caan na ngei lai lo. Asinatein a biapimi caah cun caan na ngei zungzal lai. Zeizong vialte khi kan tenh kho lai lo, kan tuah kho dih lai lo nain a biapi na timi caah cun caan na ngeih khawh zungzal lai. Zei ruangah dah Bible ca kan rel lo ti si ahcun caan kan ngei lo ti hmaan maw? Caan kan ngei lo ti si lo ti a hmaan lo. Biapi ah kan rel lo ti kha hmaan mi si. Zei ruangah dah thla kan cam lo ti cun caan ka ngei lo ti kha si lo. A hmaan mi phi a phi si lo. A hmaan mi phi cu thlacam kha biapi ah kan rel lo. Zei ruangah dah kan i pum kho lo kan ti si ahcun caan kan ngei lo timi khi a hmaan ngaimi lo ko na tein a taktak cun pumh kha na ca biapi ah na chiah lo caah a si. Bible ca kan rel lonak a ruang cu caan na ngei lo ruangah khan si lo, na busy tuk ruangah khan si lo, biapi ah na chiah lo caah khan si. Thla na kan cam lonak a ruang cu caan na ngei lo ruangah khan si lo, biapi ah na chiah lo caah khan si. Kan i pumh lonak zong cu kan rian a tam tuk kan busy ruangah khan si lo. Caan na ca biapi ah pumh kha niruk ni pumh kha thlacam kha biapi ah kan rak chiah lo caah si. A biapi mi caan poah ca ca poah cun caan kan ngei dih. Atu a doctor pa nih sile citizen phit ding appointment pek hna cun nan kal ko cu kan kal zeitik hmanh ah kan tlolh lo cu mu. Cu tin te nazi pakhat dan hna kan va phan zing ten kan tho kan i timh tuah zeicah cun biapi tuk ah kan ruah biapi tuk ah kan chiah. Cu ve bantuk Bible ca Bible carel hi zei ruangah dah caan kan ngei lo kan ti cun biapi ah kan chiah lo caah kan si. Cucaah cun Pathian bia hi biapi ah chia hna usih. Pathian bia hi caan pe hna usih. Thawngṭha Khrihfabu i pumhnak zongah hin caan tampi ahcun nai kha Khrihfabu pakhat ah ka va pum thawngthatnak hmanh nih nazi pakhat hrawng bak si. Thawngṭha chim caan kha caan limit van zoh khan a tawi tuk a tawi ngai cang. Mi tampi kan pumhnak cu thawngthanhnak a sau tuk i thawngṭha chimnak kha mit 25 cung chim hlah ti hrawnghrang limit Pathian bia chimnak caan kha kan toih. Thawngṭha chimtu lila zong nih khan biahmaiṭhi kha kan chim le capo pawl kha kan chim le kanmah zei kan ti lai biahmaiṭhi capo nih chuak men kha kan chim le thawngpang hna kan chim ta le Pathian bia taktak kan chim cu a tawi tuk tawn. Cucaah cun kan i pumh tik zongah hin Pathian bia chimtu he tam deuh nak tam deuh caan pe hna usih law thawngṭha kan chim tik zongah hin biahmaiṭhi le vawleicung thawngpang news thanhnak kong si tuk lem lo chikkhat te thanh ding cu si ko e. Natein biakinn cu Pathian bia chimnak Pathian bia tam deuh in kan chimnak le kan theihnak ah hin hman hna usih ti hi van a thar in van sawm hna zong ka duhmi si. Cucaah cun Baibal ca tu hi tam deuh in rel ko hna usih. Baibal ca tu Pathian bia tu hi tam deuh in thei ko hna usih, chim ko hna usih. Cuticun mipi hna nih Pathian bia an ṭam hal tikah an khua an ram ah khan revival i ṭhangphawhnak lawmhnak a tlunnak kha kan hmuhmi kha a si. Ezra nih cauk a kau. A ngan a hme panga in paruknak ah khan cun Ezra nih cun cauk cu mi vialte hmuh ah khan a kau amah cu mi vialte hnak sang deuh ah khan a dir. A kau tikah khan mi vialte nih khan an kut an hler i Amen Amen tiah an ti i an lu an khun i vawlei kha an zoh. Vawlei kha zoh in Bawipa kha an biak tiah a ti. Hika zawn te ah Ezra nih Bible ca a rel tikah khan kan rel cun mipi zong kha an dirnak kan hmuh. Cucaah cun Bible ca kan van rel tawn ah hin kan dirpi tawnnak hna kha zeidah si cun Pathian bia ṭihzah upatnak pakhatnak ah khan langhtermi kha kan ṭihzah kan upatnak langhternak caah khan ka dirter kan dirpi tawnmi hna kha a si. I a pahnihnak ah dir nih a langhtermi tlawmpal van chim ka duhmi cu ṭhawnnak, lawmhnak kha si. Bible ca an van rel tikah khan Pathian bia an van fuh tikah khan ṭhawnnak an ngei ṭhan, an dir kho ṭhan. Kan nunnak zongah nang zong kei zong kan nunnak ca caan tampi ah cun ṭuan zong huam lo ti bantuk lungrethei in thazaang der in kan um lio caan ah hin Pathian bia kan rel ṭhan, Pathian bia kan ei ṭhan, Pathian bia ah kan i ciah ṭhan cun ṭhawnnak thazaang a kan pek ṭhan lai i kan tonmi harnak chungin dir khawhnak, kal khawhnak kha Pathian bia nih a kan pek ṭhan lai. Cucaah cun Pathian bia cu kan ṭhawnnak zumtu kan caah kan thazaang a rak si. Cucaah cun Bible ca hi a ngei cu kan ngei dih ko lai te. Kan ngei dih ko lai ka zumh. Ngei lawng a za lo. Cawk lawng zong a za lo. Bible ca hi a rel in kan rel hrimhrim a hau. Bible ca kan rel, Bible ca kan ei a hau. Cu rel lawng tiang lawng si loin cu kan relmi cu knowledge nak sawh lawng men le hngalhnak le biaelnak ca lawng i hmang si loin a tak in zeitindah kaa nunpi lai, zeidah hi ka relmi ah hin zeidah ka tuah ding a si, Zeitindah ka nun ding a si, zeidah ka chim ding, zeidah ka chim lo ding timi kha kan relmi chungin khan i nunpi ding kha kan ruah, kan ṭuan, kan tuah dingmi kha a si. A hme pariatnak ah kan hmuhmi cu cun Bawipa Pathian cun Pathian phungthluk bia cauk chung khan fiang tein an rel ti fiang tein mu fiang tein an rel i a sullam kha an chimh hna. Cucaah mizapi nih an relmi cu an hngalh tiah hi zawn tiah a pakhatnak ah zeidah an tuah cun tliang tein fiang tein a rel te cun a sullam kha a chimh hna cun mizapi nih an hngalh tiah a ti. Thawngṭha chimtu kan rian, pastor kan rian cu Pathian bia fiang tein nan sinah chim. Pathian bia kha a fiang khawh chung fiang in nan sin i chim, mizapi sin i chim, theihter, hngalhter kha a si. Mi tampi phungchim an ti tawnmi cu an cawnnak sang tuk e, a ngaitu pawl kan lu cungah hin a zua khi a leu an ti. A thuk tuk caah khan an biachimmi kha sianginn a kai ve lo, doctor degree a ngah ve lomi, degree a ngah ve lomi nih cun i fian awk ṭha loin, hngalh awk ṭha loin, pemh awk ṭha loin khin a biathuk thuk biadawh dawh kha an hmang caah khan zapi zaran nih i fiang awk ṭha lo khin bia a chim tawnmi khi an um. Phungchim thiam timi cu mi zei bantuk dah an si ti si ahcun ngakchia te nih ngakchia kum li kum nga nih aa fiang kho ding in a chim khomi khi phungchim thiam timi cu an si ti si. Phungchim thiam tahnak ah an chimmi cu mu ngakchia kum li kum nga nih kha thawngṭha chimmi aa fiang kho ding in a chim khomi khi thawngṭha chim thiam Pathian bia chim thiam timi cu a si ti si. Cucaah cun Pathian bia kan rel kan chim tikah hin mipi nih a sullam nan hngaih nan theih i nan hngalh khawh nakhnga ding caah hin kan rian kha a si. Hi zawn tiah next slide kan van zoh sih law hi ka zawn tiah Nehemiah a ngan pak riat chung kan zoh si ahcun cawnpiaknak in a thok i a donghnak kan zoh si ahcun tuahnak in a dong. Nahi Ezra nih phungbia kha a rel piak hna, a cawnpiak hna i a donghnak cun tuahnak in a dong. Cawnpiaknak cukhuah cun theihnak summary ka van tuah maw atu kan relmi Nehemiah kan pariat kha cawnpiaknak a um, theihnak a um, fiannak a sullam an chimh hna, tuahnak um. A donghnak ah cun zeidah chuak? Lawmhnak in an khatnak kan hmuh. Lawmhnak in an khat. A lakkar ah hin ṭahnak um ṭahnak chikkhat te a um. Zeicah cun Pathian ṭhatnak, Pathian bia kha an van i fiang tikah an sualnak an in hngal, an palhnak an in hngal i ṭahnak mitthli tlaknak zong um ko natein Ezra nih mipi hna nih cawnpiaktu hna nih Pathian mi hna nih ti ṭhan cu ṭap hlah u, nihin hi Bawipa ni a si, i lawmh caan a si tiah ti i lawmhnak in a donghnak kha kan hmuh. Cucaah cun hi caan tampi ah cun lawmhnak hi hmuh colh kan duh. Asinatein cawnpiaknak ngaih kan duh lo. Bible rel kan duh lo, theih kan duh lo, chimhrin kan duh lo, fiang kan i tim lo. Tuah kan i tim lo tikah lawmhnak kan hmu kho lo. Hi hika pawl hi tuah lo in hi lawmhnak hi hmuh colh kan i tuah kan i tim a ngahmi a si lo. A kal ning te kha kan zoh si ahcun cawnpiaknak a um, theihnak a um, fiannak tuah an van tuah tikah khan a phichuah cu lawmhnak in an khatnak kha kan hmuh. Cucaah cun kan nih cio zong Pathian bia kan theih lawng in lawmhnak in na kha kho lai lo. Pathian bia na hngalh lawng in a tling lo. Pathian bia na theihmi na hngalhmi kha na van zulh ve, na van tuah ve tikah khan naa lawmhnak, na ṭhawnnak, na thazaang cu Pathian bia ah khan si lai i lawmhnak na ngei lai. Kan nunnak ah nun thlennak ding caah herhmi cu Pathian bia si. Pathian bia plus Thiang Thlarau plus nawlngaihnak equal nun thlennak lawmhnak a si. Pathian bia a fanh, Thiang Thlarau a fanh, nawlngaihnak a phichuah cu nun thlennak i lawmhnak a si. Caan tam cu Pathian bia lawng kan rel i Thiang Thlarau nih a kan fenh ṭung lo ahcun Thiang Thlarau nih a kan relpi i Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan lo a si ahcun Pathian bia rel lawng theih lawng Thiang Thlarau kan herh. Hika ah Bible ca Pathian cu Thiang Thlarau nih thaw chuah hnawhmi ṭialmi ca a ṭialtu Thiang Thlarau nih fianter a hau. Cu fiannak cu kan relmi kan fianmi cu kha tiang lawng si loin nawlngaihnak in kanmah nih obedience nawlngaihnak kan tuah tikah a phichuah cu nun thlennak lawmhnak kha a si. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah kan i fiannak tiang lawng si loin nawlngaihnak in kan tuah tikah kan nunnak ah lawmhnak, thluachuahnak, nun thlennak kha kan zun a phichuah Bawipa nih a kan kamhmi cu a si. Mah pathum aa fonh hrim ah hrim ahcun Pathian bia na rel Thiang Thlarau fiannak na hngalh na ngei nawlngaihnak kha na fianmi na tuah si ahcun na nun aa dang hrimhrim lai. Na nunnak ah thlennak um hrimhrim lai. Na nunnak ah lawmhnak um hrimhrim lai. Asinain a rel lawng na si i Thiang Thlarau fianternak Thiang Thlarau fianternak um lo i nawl na ngeih lo ahcun na nunnak ah thlennak um hlei lai lo. Thiang Thlarau fianternak tiang lawng zong in lawmhnak a tling kho lo. Thiang mi tampi cu Pathian duhnak Thiang Thlarau duhnak kha kan fiang kan pemh ko nain nawl kan ngaih lo tikah a phichuah kha a ṭha thei ṭha si hlei lo. Cucaah cun kan fiangmi kha nawl kan ngaih tikah a phichuah thei ṭha lawmhnak hnangamnak nun i thlennak kha kan ngei lai. Cucaah cun Pathian bia hi rel hna usih, hngal hna usih, cawn duhnak lungput ngei hna usih law kan theihmi kha i nunpi hna usih ti hi van chim ka duh. Pathian bia an rel tikah an ngaih a chia, an mitthli a tla. Zeicah an sualnak, an pi le an pu sualnak lawng kha hngalh si loin anmah sualnak, anmah palhnak zong kha an i hmu tikah an ngaih a chia, an mitthli a tla. Zeitik dah Baibal ca na rel i na sualnak naa hmuh i na ngaih a chia, na mitthli a tlak? Zeitik dah a si? A um bel lo timi zong kan um kho men cu. Baibal ca kan rel tikah hin kan zoh dingmi pahnih a um. Baibal ca kan rel tikah kan zoh dingmi pahnih cu a pakhatnak le pahnihnak cu Jesuh le nangmah a si. Baibal ca kan rel tikah pakhatnak cun nangmah cucaah cun James nih Baibal ca timi cu thalang bantuk a si. Baibal ca nan rel tikhan nanmah kha i hmuhnak, kanmah i zohnak, kanmah i hmuhnak, kanmah sual i hmuhnak ah khan a si. Cucun Baibal ca kan rel tikah kanmah kan i hmuh a hau. Jesuh kan hmuh hau. Next slide kha van zoh, van piah law. Next van kir ṭhan hne ka ṭialmi ah um maw? Okay. Um rua lo te. Sorry si. Baibal ca kan rel tikah nangmah naa hmuh a hau, cun Jesuh na hmuh a hau. Caan tampi cu kanmah i hmuh lo in hodah kan hmuh ti si ahcun midang kan hmuh hna. Baibal ca kan rel tikah khan kanmah sualnak, kanmah palhnak kha i hmuh loin midang sualnak, kan Khrihfa upa sualnak, kan pastor le sualnak, kan pawngkam, kan hawinu, kan hawipa, kan fale sualnak kan hmuh. Midang sualnak na hmuh ahcun Satan na an hmang lai Baibal ca na rel ah. Nangmah sualnak na hmuh ahcun Bawipa na an hmang lai. Amen. Bawipa nih an umpi lai. A hmaanmi si caan tampi cun Baibal ca Pathian bia kan rel tikah hin kanmah nun i hmuh lo kanmah chanbaunak i hmu loin midang chanbaunak lawngte kan hmang tikah Satan hmanrua ṭha kan si tuk. An palhnak kan chim khawh tuk cang hna cu, kan soisel khawh tuk cang hna cu. Cucaah cun Baibal ca kan rel tikah midang sualnak lawngte na hmuh si ahcun Satan hriamnam ṭha tuk ah naa chuah sual lai. Cucaah Baibal ca kan rel tikah kanmah le Jesuh kawl ding a si. Khoika ah dah kei hi ka um, khoika ah dah Jesuh hi a um ti kha. Cucaah Jesuh nih Baibal cathiang hi a dihlak in keimah kong ṭialnak a si tiah a ti. Keimah kong a chimmi si ti. James nih khan Baibal ca hi thlalang bantuk a si. Mah le mah i zohnak ah khan na sual hmuhnak ah khan hmang tiah khan ti. Cucaah cun nangmah le Jesuh kha Baibal ca kan rel han kawl a hau. Midang nun kawlnak, midang nun hmuhnak si ahcun Satan nih aan zul colh ve lai. Nangmah nun, nangmah sualnak na hmuh cun Jesuh nih an Jesuh kha na hmuh colh ve lai. Cucaah cun Baibal ca kan rel tikah hin nangmah le Jesuh hmuhnak ah khan hman hna usih. A hme hleihnihnak ah khan kan kal colh lai i cun mi vialte nih khan an thanhmi hna bia cu a sullam an hngalh cang caah ei le din va tuah awk le midang zong kha va hrawmh hna awk le lunglawmhnak nganpi tuah awkah an kal dih tiah a ti. A hramthawknak ah cawnpiaknak in a thawk i atu a donghnak hleihnihnak ah tuahnak in khan a donghnak kha kan hmuh. Pathian bia cawnpiaknak a um, theihnak a um, tuahnak a um tikah lawmhnak a chuak. Zeiruang ah dah Bawipa ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si tiah a ti. Zeiruang ah dah Bawipa kan lawmhnak a si lo ti si ahcun hi a lam hi kan zulh lo caah a si. Lawmhnak kha Bawipa kan i lawm kho lo ti si ahcun hika a lam Pathian a kan tinhpiakmi cawnpiaknak, Bible carelnak, theihnak le hngalhnak le tuahnak, zulhnak kha, nawlngaihnak kha kan zulh lo caah a phichuak lawmhnak kha kan hmu kho. Bawipa ah kan i lawmhnak kha a si lo. Cucaah cun Bible ca fia ṭha tein na rel i Pathian bia ṭha tein na rel i nawl na ngaih si ahcun naa lawmhnak cu Bawipa a si hrimhrim lai. Zumtu aa timi tampi lawmhnak ngei lomi an tampi. Zeicah ti cun an zul lo, mah he kan zul lo caah khan si. Zumtu kan ti ko na tein kan nunnak ah lawmhnak um lo tik a um lo a ruang cu mah he an zul lo. Mi tampi cu harnak an tong ve thotho. Lungretheihnak an tong ve thotho na tein an nunnak ah lawmhnak um zungzal. Zeicah ti si ahcun Bawipa duhning te khan Pathian duhning te khan Bible carelnak punghman tein ngei thlacamnak an nawlngaihnak kha an i thim tikah harnak an tong ko na tein an nunnak ah khan lawmhnak a um zungzal. An nunnak ah khan hnangamnak a um zungzal. Cucaah kannih cio zong kan nunnak ah hin Pathian bia hi kan chia i kha kan nunnak kan chiahmi kha nawl kan ngaih kan i nunpi kha a haumi kha a si. A donghnak ah Tuluk evangelist pa Li Len Yong te nih a timi cu no Bible, no breakfast, no Bible, no bed. Bible ka rel lo si ahcun breakfast ka ei lo ti. Bible rel lo cun ka it lo ti. Kum 40 chung aa kalpi mi si. Cucaah kan nih cio zong mah hi kan i kalpi a ṭha min a ṭha lai ti ka ruah i ka van chuahpi mi si mi maw. Kan nih cio in no breakfast, no Bible, no breakfast. Bible ca rel ta lo in coffee zong ka ding lai lo kan ti lai maw? Bible rel ta lo in ihnak ka phan lai lo, ka it lai lo. Hi Tuluk lilen yang timi pa nih kum 40 bak mah hi aa kalpi tik an nunnak ah thluachuahnak tam tuk aa copi. Cucaah kan nih zong practical tein kan tuah khomi cu Bible breakfast zingka breakfast kan taksa rawl kan ei hlan kan thlarau rawl Pathian bia te hi einak caan pe hna usih law a tawi a sau cun nangmah le nangmah duh ning te kha caan na pek khawh ning te nangmah nih na cohlang khawh ning te kha si ko. Bible ca physical thek mu zongah phone in Bible ca um dih. A fawi tukmi tuah khawh tukmi khi a si. Cucaah cun tuzaan thok in thaizing thok in a theimi paoh kan dihlak in cun i kalpi hna usih ti ka duhmi cu no break, no Bible, no breakfast, no Bible, no bed timi kha kan i kalpi hna kan zulh cio tu hna mu. Zei can dah kan zulh khawh cio hna hnga? Mah hi keimah zong ka kalpi cuahmah mi si. Chun ah khan ka rel caan ka caan sau deuh cu ka rel ko na te khan ih lai te phone te in Bible ca relnak thawhka i phone a ceu tuk ahcun a har ca khan amah physical zong kha ṭha ko e. No Bible, no breakfast. Bible ca na rel hlan lo cu ruah ei lo ding. Bible ca na rel ta hlan lo cu itnak ah it lo ding kha kar kan hlan pi tuah hna la cu. Le kan nunnak hi ṭhatnak in Pathian lungtong kan i zuam khi si loin kan nunnak hi discipline nun i hremnak nun ya nun i hremnak Khrih hnu kan zulhnak hin kan nunnak hi kan taksa sinak hi kan hrem hrimhrim a hau. Kan taksa duhnak hi thong ah kan thlak a hau. Bible ca chungah thong a tlami minung pahnih ka van chim lai i cun kan dihter lai. Joseph a taksa duhnak a zamtak caah zeidah a cang? Thong ah a tla. Potiphar nupi nih a sualpi a timh tikah a taksa duhnak si mu a zamtak i a phichuah cu thong ah a tla. Samson a taksa duhnak a tuah i a phichuah cu zeidah a si? Thong ah a tla ve. An tlaih a ral pawl khan thong an thlak mu. Joseph cu a taksa duhnak a zamtak i a phichuah cu thong tlak a si ve ko. Samson zong a taksa duhnak a tuah i a phichuak cu thong tlak a si ve ko. Zei bantuk kan tuah poah thong na tla a hau. Khrih na zulh zongah zumtu nun kan zong discipline nun i hremnak taksa taksa duhnak kha hremnak thong ah kan thlak a hau. Asinain cu pahnih thong a tlami hna cu an phichuah thong tla khan an dong lo. Joseph cu a taksa duhnak a zaam i thong a tla asinain kha thong hmun kha zeidah a si? Siangpahrang ah a kainak hmun ah a cangnak kha si. Vice President Egypt ram uktu bik ah kha thong hmun in khan a kai ṭhannak hmuh. Zeidah si? A taksa duhnak kha a zaam tak i taksa duhnak kha a hrial i Pathian duhnak kha a tuah tikah a phichuah cu thluachuahnak amah nun cawmnak lawng amah nunnak ca lawng mi tampi rawl a petu le cawmtu ah a cang. Zeicah cun a taksa a taksa sinak kha a hrem Pathian duhnak kha a zulh. Samson cu Pathian chiti thuhmi a si ko natein Pathian duhnak kha zei rel loin Pathian bia kha zei rel loin a taksa nih nungak a duh sin nungak a leng colh a duhmi paoh kha a taksa duhnak kha a tuahpiak i thong a tla i anih ca cun a thong tlaknak kha zeidah cang a thihnak ah cang a mit an khoih i a caan a dih a thihnak ah cang cucaah cun nangmah le keimah zong Joseph bantuk maw kan si lai? Samson bantuk dah? Kan taksa duhnak lawng te kan tuah a si ahcun kan phichuah cu rawhnak, lungretheihnak kha si ko lai. Thihnak kha si ko lai. Sinain kan taksa duhnak kha Joseph bantuk kan hrem i kan zamtak a si ahcun harnak chikkhat te cu tong ko hmanh usih lung chikkhat te cu zeitiah nuamhnak va hmu hlah hmanh usih law kha kha kanmah ca lawng si loin na chungkhar na fanu na fapa mi tampi caah thluachuah phurtu ah khan Bawipa na kan serpiak lai. Cucaah cun kan taksa duhnak caan tampi cun Bible rawl ul in thlacam rawl ul in Bible carel caan pek hna a rak herhnak tawn hi Pathian bia nih kanmah ṭhannak lawmhnak ding ca si i Joseph bantukin taksa duhnak zamtak in Pathian duhnak Bible ca rel thlacamnak in Bawipa kan kawl kan fuh si ahcun kan nunnak ah harnak tong ko hmanh usih law lawmhnak Bawipa nih kan pek hrimhrim ko lai teinak kan pek hrimhrim ko lai Bawipa cu kan ṭhawnnak a si lai i Bawipa cu kan i lawmhnak a si zungzal ko lai ti kha tuzan ah thawngṭha kan i ruahmi seh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak.